رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш угуш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 99-гӀа ду. Цуьнан тӀаьххье догӀуш кхин цхьаъ ду вай, 90-гӀа. ТӀаккха и шиъ деша там бу вай тахана. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. Я АллахӀ, сан массо а къинош шена гечде ахь. ووسع لي في داري, сан хӀусам паргӀат йолуш, шорта йолуш е ахь. Дуьнен чохь ерг хилийла иза, цхьаболу Ӏеламнаха кхузахь лууш дерг каш чу вахча йолуш йолу хӀусам аьлла, иза баккъал йолуш йолу хӀусам йолу дела. И шиъ хила тарло иза, хӀунда аьлча Делан Элчано аьлла долуш долу хьадисехь: اللهم اجعل قبري روضة من رياض الجنة, аьлла. Сан каш ялсаман бешмашах цхьа беш е ахь, аьлла. ولا تجعل قبري حفرة من حفر النيران, жоьжахатин боьрашах боьра ма хилийта ахь, аьлла. Иштта цхьа доӀан дехьа деана ду. Цу тӀе доьгӀча, иза хила тарлуш ду иза. وبارك لي في رزقي, суна ахь луш долуш долу ризкъехь беркат де ахь, беркат совдаккха ахь. Иштта доӀа ду, шархь доьшуш хӀокху жайна яздинчо боху: Ай, я АллахӀ, اللهم аьлча, АллахӀ Делан цӀераш доьхуш ду вай. Я АллахӀ бохург ду-кх иза. بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. Хьан хаза йолуш йолу цӀерашций, хьан лекха хир долуш долу сифаташций доьху хьоьга сан массо а къа хьулдай, иза массо а къинна гечде ахь. И дӀадаккха ахь шен мел долуш долу къа, хӀунда аьлча къинош гулделча дог чӀагӀло. Дог шога хуьлу, къоршаме хуьлу, хьал галдолу, верза меттиг дика ца хуьлу цуьнан кханалерчу къематдийнахь. Дала лардойла вай. Даккхий къиношах хьала а вахьа лардала деза вай. Делахь кегий къинош вай цу тӀе юха ца довлуш, даиманна а деш делахь, цунах доккха къа хуьлу, лардала дезаш ду вай цунах. АллахӀ Деле вайгара даьлла долуш долу хӀуманна даиманна гечдар деха деза вай, тоба да деза вай. ХӀунда аьлча вай дӀаяхана вай мажлисехь элира: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون», аьлла, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم. ХӀора адам гӀалат долуш ду, иза гӀалат долучарах гӀолинарг АллахӀ Деле вирзина тоба деш верг ву аьлла. ГӀалат долуш ду бохург, хӀара-м Дала мегар дара бохуш, хьайгара лаа лууш далийта бохург дац иза. Дала адам ма вицло, адам ма Ӏехало, адам ма кхерало, тайп-тайпана бахьанаш хуьлу. Цундела вай лардала дезаш хӀумаш ду, гӀалатех лардала деза вай. ووسع لي في داري, дара керт ю. Вай дуьнен чохь Ӏаш йолуш йолу меттиг ю иза. И хьан Ӏаш йолуш йолу меттиг паргӀат хилча, мелла дагана паргӀат хуьлу, синтем хуьлу, дика хуьлу иза. Делахь вай ма-аллара, цхьаболу Ӏеламнах кхузахь лууш дерг каш ду аьлла, иза вай бакъ йолуш йолу керт йолу дела. Иза важа АллахӀ Дала тодойла вай. ХӀокху дуьнен чохь вай Ӏаш йолуш йолу хӀусамаш АллахӀ Дала тойойла вай, йоцчеран аьтто бойла, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, иза каш чу дахча, иза каш чохь долуш долу хьал тодойла вай. Кханалерчу къематдийнахь ялсамане лойла вайна. «وبارك لي في رزقي», аьлча, ай, беркат де ахь ризкъехь бохуш долу, суна ахь луш долуш долу ризкъ, и даккхар хьанал некъ долуш. Хьанал долуша, суна и ризкъ лардеш, дебош кхиаде ахьа, диканехь мелла сов ваккха ахь. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي», аьлча, хӀара من جوامع الكلم ду боху. جوامع الكلم вай дукха дийцина хӀокхахь, Делан Элчано доцца а олуш, чулацам болуш аьлла долуш долу дешнашах ду хӀорш. ХӀунда ду аьлча, وذلك, ду иза, магӀфират, Делера гечдар, адамна къинойх цӀандеш ду цо боху. И къинойх цӀанделча адамна ялсамане доьдуш ду, тӀаккха وسعة الدار, керт, хьо Ӏаш волуш волу хӀусам я каш и далахь а, иза хиларрий, юха ризкъехь луш долуш долу беркатий, и хьанал ризкъ даларрий, адаманна хӀокху дуьненахь а оьшуш долуш долу хӀума, и ирсе вийр волуш долу хӀума ду иза дуьненахь, эхартахь, доцца вай аьлча. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. Фадл, цуьнан дуккха маьӀнаш ду. Ифдал аьлча, ихсан маьӀнехь ду, дика дар. АллахӀера комаьршо, АллахӀера сийлалла, АллахӀера дика доьху, АллахӀера къинхетам боьху вай боху. ХӀунда аьлча и дала аьтто берг а, и луш верг а, и шен долахь дерг а АллахӀ бен воцу дела. فإنه لا يملكها إلا أنت, хьо воцчунна и да дац и дала, хьо воцчунна и бакъо яц и дала. ХӀара Дала сурат Ниса чохь аьлла долуш долу аятана кхетам бу хӀара, баян ю хӀара Делан Элчано еш. ХӀун боху Дала? واسألوا الله من فضله, аьлла АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Сурат Ниса чохь. АллахӀе цуьнгара фадл ехийла аша аьлла. И фадл хӀун ю боху хӀокху тӀаккха? اسألوا الله تعالى, АллахӀе доьхийла аша, من مزيد إحسانه وإنعامه. АллахӀ Дела дика вайна цо луш долу, Дала вайна луш долуш долу ниӀматий, вай дуьненахь, эхартахь ирсе дийр долуш долу хӀума кхин совдаккхий, кхин дуккха ло ахь бохург ду-кх. كما قال جل وعلا: قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. Ал-фадл, и комаьршалла, и сийлалла АллахӀе, оьрсийн маттара аьлча, фадл, достоинство бохург ду-кх оьрсийн маттара аьлча. Иза АллахӀе ю, шена луъучунна АллахӀ Дала луш ю иза. И ялар шен хьикматций ду цуьнан, шен яла йиш йолу дела луш ю цо АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك, аьлча, أي أسألك يا الله, я АллахӀ, ас хьоьга доьху хьан дика суна совдаккхар, ахь суна луш долуш долу ниӀматехь со совваккхар, ала аьлча ниӀматаш ду Дала луш долу. Хьоьгара ниӀмат мелла оьшуш ву со, хьоьгара дика мелла деза суна, цуьнах ваьлча мегар волуш вац со. وأسألك رحمتك التي وسعت كل شيء, массо а хӀума чулоцуш болуш болу хьайн къинхетам бехьа шех, боху цо. فإنه لا يملكها إلا أنت аьлча, أي لا يملك الفضل, и сийлаллий, и комаьршаллий, и къинхетаммий АллахӀе бен вайна бала йиш йолуш вац. АллахӀегахь бен ба бац иза. فإنك مقدرها ومرسلها فلا يطلبان إلا منك. Ай, и луш верг, и хуьлуьйтуш верг хьо ву, хьоьгара бен оха доьхийла яц, цундела, я АллахӀ, хьоьга доьхуш ду-кх оха аьлла, доьхуш ду вай, لأنه عز وجل هو مالك كل شيء, массо а хӀума шен карахь дерг ву иза. ТӀаккха хӀокху доӀан юкъахь и дазийна дацахь, хӀокху кхечу жайни тӀехь деана вайна, فأهديت له شاة مصلية аьлла, ай مشوية бохург ду-кх иза. ХӀара доӀа Делан Элчано дича, сиха Дала жоп делла-кх цуьнан. Ица меттехь хьо дуьненан хӀуманашха цунна делларг хӀун ду, дикка кечбина уьстагӀ белла-кх цунна. مصلية، مشوية, дикка кечбина, хаза беттан, муха беттина, الله أعلم, карзана, тендер чохь хуьлийла, чохь хуьлийла. АллахӀ Дала سبحانه. Цо хӀун гойту вайна? АллахӀ Дала цу кепара дехча сиха жоп далар. فأهديت аьлла хӀокху, وأهديت ца олуш. Фа Ӏарбийн маттахь цхьа сиха хуьлуш долу хӀуманна олуш ду. Цхьа юкъа хан ца юьйлуьйтуш олуш долу хӀуманна Дала до иза. Цхьа соединительный союз ю иза оьрсийн маттара аьлча. Делахь а соединительный соединение дуккха ю уьш, хӀара ялера и доӀа дала хан ца йолуьйтуш сиха делла бохург ду. فأهديت له. ХӀара: «رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير», аьлла, Муса-пайхамара: «Я АллахӀ, ахьа суна делла долу муьлхха дикане ша хьашт ву хьуна», аьлча, Дала сиха жоп делла цунна. До ШуӀайб-пайхамаре ши йоӀ яйъина цхьа хи хьа ца эцалучу Муса-пайхамар царна гӀо дина, юьстах а ваьлла, ваххиъчу хенахь цо дина долуш долу доӀа ду иза. Юха Дала сиха царах цхьаъ яийтара иза: «Тхан дас чу кхойкху хьоьга, ахьа дина долуш долу дикана хьуна диканца бекхам бан волу иза», аьлла. Юкъа хан ца юьйлуш еана иза. Цуьнан бина болуш болу бекхам боккха дика бекхам бу, иза Муса-пайхамаре дийцар дуьйцучийн дийцина вай иза. ХӀокху тӀехь чекхдолу хӀара доӀа, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла вай хан дӀаяьлла. والحمد لله رب العالمين.